السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Secara ringkes, rencana perubahan tempat sè dâri asal kantor NU dâ' Masjid Riyadul Jannah, bellu' bâdâ pan-saponapan pertimbangan. Sè nomer sèttong, neng è ka'dinto kegiatan selalu èpantau sareng Syekh Muhammad. Masjid panèka. Masjid selalu èparèksanè kegiatan-kegiatan lah. Kaparcajâ'ânna Syekh Muhammad, èngghi panèka Abdullah Ansori, panèka selalu matao dâ' kabâdâ'ân kaulâ kegiatan-kegiatan masjid sè salaènna neng è bellu'. Marghâna Syekh Muhammad panèka bânnè coma neng ka'dinto malolo kan sè abina masjid. Sa-Indonesia, mènabi ta' kalèro, bâdâ 18 masjid ka'dinto sè èbina Syekh Muhammad. È antarana è Banjarmasin, ka'dimma rè kan, laèn-laènna, ollè ka'dinto kegiatan-kegiatan neng ka'dissa' èparèngaghi onèng dâ' kadhân kaulâ. Kegiatan ka'dinto maju. Sementara neng ka'dinto amarghâ èstona panèka jhughâ bâdâ hubunganna sareng ponapa nyamana, èstona bhâdhân kaulâ aghâbây compo' panèka. Cè' sangeddhâ ngarep ana' bâdâ è ka'dinto. Tapè, Allahu a'lam. Pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi napa, sawabiqul himam la takhriqu aswaral aqdar. Pas polè èngghi amennangan duwâna Kè Maimun. Dhâddhi, kènto pon. Dhâddhi, dhân kaulâ bingong. Dhâddhi, ka'dinto asal mola. Pas è bâkto ka'dinto bhâdhân kaulâ kan sè ngèssè'è neng è kantor NU, ka'dinto atas permintaan Kiai Taufik. Kiai Taufik. Saamponna sasèdhâna Kiai Esom. Dhimèn Kiai Esom sè ngèssè'è. Lah, ponapa nyamana? Bhâdhân kaulâ aparèng onèng dâ' ka Kè Taufik, Kè Taufik sanget-sanget ta' keberatan èyallè dâ' ka ka'dinto. Bahkan cè' sanget mendukung. Sampè' bâkto ka'dinto, Oh, èngghi, anu, langsung SMS langsung. SMS dâ' ka grup, yâ lè dâ' ka ka'ènto. Dhâddhi, pa' lakè sè andi' anu rè kan, sè andi' wewenang rè kan, jhâ' songko. Sè andi' wewenang rè kan ampon lodhâng. Maka bhâdhân kaulâ. Sementara Pak Panji juga saka'ènto juga. Sadhâjâna ngèrèng kasokan jhâ' bân Pak Panji. Dhâddhi, coma sebagian dari anggota sè mungkin daerah lao', ka'dissa' sè jhâu dâ' ka'ènto. Sè jhâu, sè lebbi semma' dâ' ka Sumenep. Ka'ènto mungkin keberatan masalah ka'ènto. Dhâddhi, sementara ka'ènto, è ka'ènto èbâdâ'aghi dhimèn parkara dâ' budina. Kan samangkèn jhughân ghi' corona rè kan. Ini bâdâ neng è kantor NU, itu kan terbatas juga rè kan. Dhâddhi, sementara è ka'ènto dhimèn, kaangghuy bulan-bulan berikutnya, lihat situasi. Jadi, nabi umpamana ghi' anu, mungkin, ya, sè'èn, jhâ' sabulân sakalèyan, jhâ' dâ' remma rè kan. Kalau soalla ka'ènto ampon la kadhung bhâdhân kaulâ menetapkan neng ka'dinto. Dhâddhi samangkèn ka'ènto sè pas èpèghâ' kaulâ jhughân kadhi ponapa jhâ' rèng ampon kadhung ditetapkan. Dhâddhi, ponapa nyamana? Saka'ènto dhimèn sementara la ajhâlân dhimèn kaangghuy bulan-bulan berikutnya kita menyusul dan kita rembhâk bersama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين آمين. وعن سفيان الثوري رحمه الله. Kan ka'ènto ini. لا يجتمع في هذا الزمان لأحد مال إلا وعنده خمس خصال: طول الأمل، وحرص غالب، وشح شديد، وقلة الورع، ونسيان الآخرة. Kan ka'ènto, ngghi. وعن سفيان الثوري, bân dhâri Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu ta'ala, لا يجتمع, ta' akompol, في هذا الزمان, è dhâlem panèka zaman, لأحد, è ka'dinto sèttong orèng, مال, ponapa arta, إلا وعنده خمس خصال. Kecuali bân panèka èsandhinga ahad, خمس خصال, dhinèng lèma' bânnya'-bânnya' parkara. طول الأمل, sèttong lanjhângnga ngen-angen. Nomer 37, èngghi. وحرص غالب, bân dhekka sè mennang. وشح شديد, bân bakhil, cerrè', شديد sè bângèt. وقلة الورع, bân sakonè'an wara'. nisyanul akhirah, bân loppa dâ' ka akhèrat. Ka'dinto, karena ka'dinto juga termasuk minad dunya, termasuk dâri dhunnya. Dhunnya ka'dinto manabi èpakompol bâdâ tello'. Ka'dinto usul. Usul, usulud dunya. Bhungkana dhunnya. Usulud dunya ka'dinto bâdâ tello'. Arta ka'dinto termasuk dâri dhunnya. Usulud dunya èngghi ka'dinto syahwatul batni. Syahwat tabu'. Syahwat tabu' ka'dinto èngghi ka'dinto meliputi dâ' ka maladzu ta'am wa syarab wal malbas ila akhirih, wal maskan juga maso' ka'dinto. Ka'dinto syahwatul batni meliputi dâ' ka nyamanna adhâ'âr ila akhirih. Tapè ca'èpon sè ulama, ulama adhâbu, manabi non-ghâlânon ka'dinto teppa'na bahas masalah ka'dinto, kèng teppa'na bahas masalah ka'dinto rèya. Non-ghâlânon, manabi syahwatul batn ka'dinto ghi' bâdâ bâtessa. Bâtessa ghân kennyang. Begitu kennyang, orèng la ta' terro pan-ponapan. Manabi ampon èpakennyang, sanajjhân neng è adâ'ân bâdâ ghuli, odhâng, otek, ila akhirih, bhârâng sè nyaman-nyaman, ampon ra. Jhâ' sakèng arèya dâteng è bâkto nengko' lapar, masyaallah, nyamanna. Nasè' Bukhari, sadhâjâ bhârâng sè man-nyaman, man-nyaman. Ènto ampon la. Tapè sè sobung bâtessa èngghi ka'dinto salaènna dâri ka'dinto, salaènna dâri batn, tapè sè yatba' noro' dâ' ka batn. Noro' dâ' ka batn, ka'dinto maskan, roma. Roma ka'dinto, ca'èpon sè Al-Imam Al-Ghazali ka'dinto kèng ghun coma pèra' ngandhiyaghi dhâbuna Imam Al-Ghazali. Mon polana, ponapa nyamana? Sulit rè kan sè dâpa' dâ' ka maqam ka'dinto. Artèna sanajjhân sè acaca panèka belum tanto, belum tanto tahakkuk dâ' ka ka'dinto. Ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali ka'dinto arèmpèt-rèmpèt. Dhâddhi arèmpèt-rèmpèt. Ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali ka'dinto, jhâ' sakènga orèng Ghi' ka'dinto todus èstona sè nerrangaghina, tapè rèng kadhi ponapa ghi. Ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, jhâ' sakènga orèng aiktifa, ngala' cokop kalabân bhârâng sè teddhu, bhârâng sè poko' la anyama ta' kaojhânan, ta' kapanasan, maka rohah senneng. Tapè ketika èpabhâghus, èpabhâghus, èpabhâghus romana, maka panèka najjhâ' dâ' ka ranjângnga. Arè romana bhâghus, ranjângnga mon ta' bhâghus, ta' Bhâghus ranjângnga, najjhâ' dâ' ka lamarina, najjhâ' dâ' ka korsèna, najjhâ' dâ' ka, wa ila akhirih. Ka'dinto ta' cokop ghân ka'dinto. Manabi ampon lastarè ka'dinto, jhâ' pon saka'dinto, mon jhâ' sakèng andi' polè neng dissa', neng tempat laèn polè, roma, ila akhirih. Ka'dinto terros terbuka ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto terros narèk, narèk, narèk. Ka'dinto afat dhâri kana jhughâ bânnya' penyakit, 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 penyakit. Sè è antarana nèka ka'dinto, ca'èpon sè èdhâbuwâghi Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, bilâ orèng andi' arta, maka panèka nya'-bânnya'an ampon. Nya'-bânnya'an mesthè dâteng lèma' parkara. Sèttong tulul amal, lanjhâng ngan-angan. Karna laèn orèng sè andi' pèssè 100.000 bân sè andi' pèssè 100 juta. Karèna'an rè kan. Ko' aghâbây rèya, aghâbây rèya, aghâbây rèya. Sampè' ghi' ta' totok, ya maot. Dhâddhi ka'dinto. Ka'dinto, ampon. Pas hirs, hirsun ghalib. Dhâkka sè kowat. Alhasil, ka'dinto dhâbuna Imam Al-Ghazali, ka'dinto dhân kaulâ kèng coma ngandhiyaghi sadhâjâ pèra'. Ngandhiyaghi dhâbuna Imam Al-Ghazali malolo. Alhasil, dhâbuna Imam Al-Ghazali, arta otabâ dhunnya jârèya padâ kalabân raconna olar. Lamon orèng sè ta' paham, ta' paham dâ' ka lika-likuna dhunnya, maka jârèya bisa matè kalabân sabâb raconna olar. Dhâddhi rèkana bisa ècapo' dhunnya, èkowasaè bân dhunnya, sampè' loppa dâ' ka akhèrat, loppa dâ' ka sadhâjâna ila akhirih. Akadhi Tsa'labah, asalla orèng mèskèn, maksa ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyo'on du'aaghi soghi, soghi, soghi. Samponna èdu'aaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sajân bânnya' embi'na, sajân bânnya' sampè' akhèrra ngallè dâ' ka pèngghirân kottha. Karna ampon bânnya' rèkon artana, jhâu dâri masjid, sè asalla sabbhân bâkto dâteng dâ' ka masjid, akhèrra coma sakalèyan, akhèrra samènggu sakalèyan, akhèrra ta' toman dâteng dâ' ka masjid sama sakalè. Ila akhirih. Sampè' akhèrra, na'udzubillah, na'udzubillah, mata kafiran, na'udzubillah. Dhâddhi ka'dinto sampè' majârâ zakat dâ' Kanjeng Nabi, ta' ètarèma bân Kanjeng Nabi, ila akhirih. Sampè' rèkana ka'dinto hirsun ghalib. Dhâddhi lamon ompamana ta' tao rèkan carana, maka olar rèkan, racon olar. Tapè manabi orèng-orèng sè paham, sè ampon la para auliya rèkan, ya, semoga para auliya, justru racon ka'dinto bisa èghâbây tambhâ. Ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali. Dhâddhi ka'dinto maksoddhâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ni'matid dunya matiyatul akhirah." Sabhâghus-bhâghussa dhunnya, jârèya katompa'an akhèrat. Sèttong conto. Lamon kita mokka' sejarah. Kita, bhâdhân kaulâ serrèng nerrangaghi. Mon mokka' sejarah, è zaman Rasulullah bân è zaman sahabat, sahabat Rasulullah panèka èkoca' fakir, èngghi fakir. Èkoca' soghi, èngghi soghi. Panèka kehidupan Rasulullah. Dâ' remma panèka, ma' pas èkoca' soghi, èngghi soghi, èkoca' fakir, èngghi fakir. È zaman Rasulullah, ponapa polè saamponna bânnya' pembukaan, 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 perang, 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 arta ghanimah, arta ghanimah, arta ghanimah. Panèka luar biasa arta. Tapè panèka ta' ghirma', ta' rèkena sobung neng è dâlem atèna. Sobung. Mènabi bâdâ kepentingan urusan agama, langsung, sret. Langsung, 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 langsung. Bhâdhân kaulâ toman ngarèken, kan è bâktona perang Tabuk, perang Tabuk, perang Tabuk panèka kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka sahabat, "Sapa sè nyombhânga? Ayo, sapa sè nyombhânga?" Kan Sayyidina Utsman nyombhâng, kan? Kita sadhâjâ padâ ngaonèngè, kan? Bahwa Sayyidina Utsman nyombhâng, kan? Sampè' ènyamaè munfiqu jaisyil usrah. Sayyidina Utsman sè anafakaè tentara malarat. Sayyidina Utsman kan munfiqu jaisyil usrah rèya kan. Sayyidina Utsman kan sè aparèng onta, 100 onta, aparèng embi', aparèng dinar. Bhâdhân kaulâ toman ngarèken, èrèken sareng bhâdhân kaulâ, è bâktona 4 taon ka samangkèn, diperkirakan 25 milyar. Èrèken sareng dhân kaulâ. Onta sekian, sekian, sekian. Sekitar 25 milyar. Panèka ponapa ta' èkoca' soghi? 25 milyar panèka. Ka'imma mon zaman samangkèn. Neggu' pèssè 25 milyar. Panèka Sayyidina Utsman. Maksod dhâri kan, maksod neng è bâkto ka'ènto andi' obâng, andi' pèssè, andi' dhunnya, andi' arta, andi' onta, andi' jhârân, andi' dinar, andi' langsung, sret. Ka'ènto. Dhâddhi, ka'ènto ghâmbhârân para sahabat ka'ènto. Mangkana, ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, "Ad-dunya," rè kan, "al-fulus, al-mal," ghi ka'ènto padâ kalabân raconna. Lamon ompamana orèng sè ahli, sè pènter, sè samacemma, ta' bisa èkowasaè kalabân dhunnya, tapè abâ'na ngowasaè dâ' ka dhunnya, maka dhunnya panèka bisa èghâbây katompa'an kaangghuy akhèrat. Sèttong conto polè. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka, ponapa nyamana? È bâktona Hajjatul Wada', è bâktona Hajjatul Wada', ahadiya onta dâ' ka Makkatal Mukarramah, hadi, hadi, hadi. Hadi, rè kan hadi panèka ahadiya, rè kan abhâkta hèwan. Èparèngaghi dâ' ka fuqara masakin. Panèka ma'ruf sadhâjâ neng kitab Sahih. 100 onta. Èbelli sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi' 63. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi' sè nyambelli. Panèka andi'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi'. Èbelli 163. Pas sakarèna Sayyidina Ali sè nyambelli. Panèka isyarah ca'èpon ulama dâ' ka omorra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam omor 63. Panèka sè sakarèna Sayyidina. Panèka dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi'. Mènabi èkèrèna è zaman samangkèn, onta ka'ènto lebbi larang ètèmbhâng bân sapè. Saompamana sapè samangkèn ghân saponapa? 15. 12. 15. Mon 15 juta, onta sekitar 17 jutaan. Ah, kalè 100. Ta' ampon samilyar 700. Ka'dinto. Ka'dinto bâdâ bâkto ka'dinto, aghâdhuwin. Terros, bâdâ sèttong sahabat, ka'dinto ghi' bâktona ta' maso' Islam. Parèngè bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam onta 10. Parèngè polè onta 10. Parèngè onta 10, tello kalè. Sampè' akhèrra pas aobâ atèna pas maso' Islam. Sèttong conto polè, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghubâr dâri Ghazwah Hunain, embi' kaghunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ollèna dâri perrang. Possa' è antarana ghunong bân ghunong, ghunong bâdâ ghunong bâdâ ghunong. È bâbâ possa' embi'. Abun-èbun embi' panèka. Abun-èbun embi'. Bâdâ sèttong orèng ngabâs, orèng kafir ngabâs. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Terro bâ'na?" "Kala' mon terro." "Jhâ' ngèna sampèyan." "Enjâ' kala'." "Ongghuwân?" "Iyâ kala'." Èkala' sadhâjâ. Sampè' molè dâpa' ka romana, "Inna Muhammadan yu'ti 'ata'a man la yakhsyal faqr." Muhammad aberri' sesuatu bhârâng sè pemberianna orèng sè ta' tako' fakir sama sakalè. "Aslimu, maso' Islam kabbhi, maso' Islam kabbhi." Lamon è zaman samangkèn, embi' panèka abun-èbun, bârâmpa milyar. Ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto ghâmbhârannèpon. Wa ma'a dzalik, wa ma'a dzalik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serrèng, serrèng bilâ alèngghi dâ' ka dâlemma rajina, "Andi' apa bâ'na?" "Sobung." "Iyâ, mon ta' andi' engko' apasa." "Iyâ, mon andi' engko' ngakana. Mon ta' andi' sobung, ya Rasulullah." Bahkan serrèng-serrèng dhâ'ârna coma duwâ', al-aswadan, korma bân aèng. Ta' pernah ngodi'in apoy salama samènggu. Panèka ampon biyasa, ampon. Ta' pernah ngodi'in apoy salama samènggu, panèka artèna kèng karo korma bân. Dhâddhi, saka'dinto rè, kan. Ghâmbhârân. Dhâddhi, kita mè' lè ngaonèngè. Dhâddhi, èkoca' fakir, ènggi lakar fakir, lakar tadâ', tapè bânnè pas fakir rè kèna. Dhâddhi, mènabi bâdâ rè kan pas langsung. Sèttong conto polè, bânnya' kèto conto-conto, bânnya'. Sèttong conto polè. Sayyidina Hasan, Sayyidina Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Fadl. Ka'dinto bâktona mangkat dâri Madinah, seret, mangkat hajji. Hajji. Dâpa' ka tengnga parjhâlânan, pelka', maka, ponapa nyamana, nyarè aèng ta' mangghi, padâ bârung ko'-roko', tempat neng jhâu, maso' dâ' ka bârung, èthok-thok, kalowar rèng binè' seppo. Kalowar rèng binè' seppo, "Adhu, kaulâ nèka orèng musafir, kaulâ ta' andi' sango, nyo'ona aèngnga, nyo'ona susuna, susuna, ponapa, embi'en sakonè'." "Boh, sampèyan orèng musafir, maso', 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 maso'." Maso'. "Mangkèn dâteng lakè kaulâ, lakè kaulâ ghi' kalowar." Dâteng sè lakè', seppo ampon padâ seppona. "Oh, ma' andi' tamoy?" "Èngghi andi' tamoy." "Arèya tamoy engko' satèya, nyambelliyaghi embi'." Nyambelliyaghi embi'. Nyambelliyaghi embi'. Lastarè ampon adhâ'âr, masyaallah, alhamdulillah. Dhâddhi kaulâ sè coma maso' pèra' mènta'a susu sakonè' sagellas, nèka ternyata èdhâ'ârin bân sampèyan. Pon, alhamdulillah, mator sakalangkong. Sènga' sampèyan mon toman dâpa' ka Madinah, padâpa' ka kaulâ. Ya, pon sè. Mangkat hajji. Ghubâr dâri hajji, ternyata ollè bârâmpa bulân, Sayyidina Fadl ketemmo bân orèng binè' panèka, orèng lakè' panèka jhughân neng è pasar Madinah. "Dhu, ma' sampèyan?" "Èngghi nèka kaulâ jhuwâl." "Masyaallah, ka compo'." "Compo' sampèyan, tamoy kaulâ samangkèn." "Èngghi." Èkatamoy. Ènyambelliyaghi embi'. Sret, nyambelliyaghi embi'. "Ngènep neng kaulâ?" "Èngghi." Saamponna kalagghuwânna, èsangowè embi' 400 embi'. 400. Panèka bârâmpa mon samangkèn? Panèka maksod dhâri kan, maksod è bâkto panèka andi' lakar bâdâ rè kan. Nyaman ngala' wa embi' bâgi 400. Mungkin adâ' polè panèka ampon, bâgi la, kabbhi jârèya bâgi. Bânnè karo embi' 400 èparèngè pèssè 100 dinar polè. Sampèyan kodhu entar dâ' ka bhâreng kaulâ kassa'. Anu, Abdullah bin Abbas, èngghi. Entar, entar. "Wo, ma' sampèyan. Sampèyan dhâddhi tamoy kaulâ, èngghi." Nyambelliyaghi embi' dhâ'ârin. Kènep. Tanyaè, "Sampèyan èsangowè bârâmpa bân Fadl?" "Èsangowè embi' 400 bân pèssè 100 dinar." "Ghi." Sangowè embi' 800 bighi', du kalè lipèddhâ. Pèssè 200 dinar. Adhu. Lha, panèka ghâmbhârân para sahabat. Dhâddhi, oh, manabi andi' pèssè, keburu sè kalowar dâ' ka bhâreng. Terakhir, dâ' ka Sayyidina Hasan. Masya Allah, parèngè bârâmpa sampèyan bhâreng kaulâ kassa'? Parèngè 400. Bân anu, 800. Ghi. Parèngè 1.600 embi'. Bân ila akhirih. Pokokna dua kali lipat sadhâjâna. Pas adhâbu Sayyidina Hasan, "Jhâ' sakènga sampèyan dâteng ka kaulâ kaadâ', paya bhâreng kanca kaulâ sè kadhuwâ kassa'." Artèna, èberri'in bhâreng sè bânnya', sè kadhuwâ ghellâ' ka'issa' ta' mungkin èberri' bhâreng sè mabâ'ân, panèka adâ' bhâreng sè bâgiyân, kan paya, kan? Maksodda sè ka'ènto. Dhâddhi, ka'ènto. Lakar malarat rè kan, sè anyama ad-dunya ka'ènto al-mal rè kan, ka'ènto rè kan ampon hirsun syadid, dhâkka sè bânget, ila akhirih. Sèttong conto polè, sèttong conto polè, ka'ènto. Ka'ènto sampè' èghâbâyâ dalil bân ulama. Sèttong sa'at Sayyidatina Aisyah asiyam, apasa. Pas dâteng arta ghanimah. Ka'ènto dâteng arta Sayyidatina Aisyah, iyâ sabâ'. Oh, èsabâ', ètotta'. Dirham. Dirham akarongan. Ètotta', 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 ètotta'. Pas Sayyidatina Aisyah alèngghi, panèka è attasna sèrana Sayyidatina Aisyah. Dirham panèka. Sèttong possa' rè kan bânnya'. Zaman samangkèn miliaran jhughân panèka. Sadirham panèka 3 gram 3/4. Manabi salakah è zaman samangkèn saponapa? Manabi emmas ampon dâpa' 720.000 ampon mangkèn. Dhâddhi onèng jhughân dâ' ka arghâna emmas, dhâddhi panèka mon sè mungkin sè bânnè saghâmi' karat, bânnè sè 24 karat. Dhâddhi, manabi alhasil, pas alèngghi Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Barirah èpanggil, "Barirah, yâ, dâna'." Èsèro', sret, bâgi ka bun dâjâ, bâgi. Èsèro', bâgi ka orèng lao', èsèro', bâgi ka bun bârâ', bâgi. Sampè' tadâ' sama sakalè. Sobung sama sakalè. Saamponna para' maghribbhâ, adhâbu dâ' ka Sayyidatina Barirah, "He Barirah, pakalowar kabhukana." Sayyidatina Barirah manglo dâ' ka Sayyidatina Aisyah. Adhâbu dâ' ka Sayyidatina Aisyah, "Kabhuka ponapa? Jhâ' rèng sampèyan ghellâ' ta' adina. Jhâ' sakènga adina, sakonè' lèkanan, kan pendhâ èghâbây kabhuka rè kan. Wah, panjhennengngan pas èdu'um sadhâjâ, èpatadâ' sama sakalè kabbhi." Pas Sayyidatina Aisyah pas adhâbu, "Iyâ, engko' kaloppaèn." Sampè' kaloppaèn ka abâ'na dhibi' ka'dinto. Nah, ka'dinto. Ka'dinto sakha. Ka'dinto loman. Ka'dinto sè fi a'la darajatis sakha. Ka'dinto. È dâlem palèng tèngghina lomanna sakha ka'dinto. Sampè' èghâbâyyâghi dalil bân ulama, "Wazhad, wa dza faqdun alaqata qalbika lil mali la faqdun lahu, taku aqala." Zuhud sampèyan, sè anyama zuhud èngghi panèka tadâ' coma tèla atè dâ' ka arta, bânnè tadâ' arta. Taku aqala. Tadâ' arta, tapè atè acomanthel. Panèka bânnè zuhud panèka. Sakèng fakir. Fakir panèka ca'èpon istilana fakir ittiraron. Bhidhâ kalabân fakirra orèng-orèng ahli tasawuf. Panèka fakir ikhtiyaron. Fakir kalabân mèlè, èpèlè dhibi'. Engko' mèlè fakir. Dhâddhi sanajjhân dâteng pèssè, pakalowar, pakalowar, pakalowar. Mon sè rowa fakir ittiraron, ittirar la. Mon polana pèkkèran panèka ajhâlân pagghun. Roma sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Panèka ta' bhâghus, bhunten. Lah, maka saka'ènto rè kan tulul amal, wa syuhhun syadid, bân cerrè' sè bângat, wa qillatul wara', korang wara', korang ponapa rè kan, ila akhirih. Wa nisyanul akhirah, jhughân loppa dâ' ka akhèrat. Bilâ ampon, ponapa nyamana, ampon bânnya' arta rè kan èlang, loppa dâ' ka akhèrat. Sibuk kalabân sibuk, masyaallah, sibuk. Panèka bâdâ sèttong hikmah. Bâdâ sèttong hikmah. Bâdâ orèng, ponapa nyamana, nyarè jhuko'. Mancèng jhuko'. Sret, mancèng jhuko', ollè jhuko' rajâ. Alhamdulillah, jhuko' rajâ. Neng è seddi'in panèka, bâdâ orèng mancèng, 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 mancèng. Ngadâ'ân dâri panèka ta' ghellem ollè. Ta' ghellem ollè, ta' ghellem ollè, ta' ghellem ollè. Pas atolè ka sè ollè panèka, "Sampèyan mancèng sakejjhâ' ma' temmo pon ollè, yâ?" "Ghânèka rejhekkè kaulâ." Molè panèka, "Kamma sampèyan?" "Molè yâ kaulâ mangkèn." "Jhuko'na ka'iyâ dâ' remma?" "Èngghi juwâlân, nèka marè juwâl ghi' molè ka compo' kaulâ pon istirahat pon molè." Ngoca' sè mancèng sè ta' dhuli ollè panèka. Panèka ghâmbhârân, masyaallah, panèka ngoca' sè mancèng sè ta' ghellem ollè. Sampèyan jhâ' sakènga, sampèyan nèka tanangnga anu rè kan, apa nyamana, judhu rè kan. Dâ' ka anu mancèng jhuko' judhu. Jhâ' sakènga sampèyan, jhâ' molè. Jhâ' molè. Anapa, Kè? Terros mancèng. Pas, dâ' remma? Èngghi bânnya' kan ollèna sampèyan. Mon pas bânnya' dâ' remma? Mon bânnya' nèka. Neng è bâkto panèka mancèng panèka neng seddi'in songay. Bânnya' parao, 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 parao. Bânnya' parao, parao. Sampèyan mon bânnya', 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 bânnya' èjuwâl, juwâl, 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 juwâl. Terros, ayo dâ' remma lagi. Èngghi sampèyan mon pas èjuwâl, juwâl, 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 juwâl bânnya' nèka, sampèyan kellar mellè parao. Oh. Terros, dâ' remma mon pas mellè parao? Sampèyan mellè parao, pas sampèyan andi' palako. Sampèyan, pas bânnya' orèng alako ka sampèyan. Terros, dâ' remma? Ghi pas terros, dâgghi' mon pon bânnya' orèng sè alako ka sampèyan, sampèyan ngobâ dâri parao nèka, ngallè ka parao sè rajâ'ân polè, sampè' mellè kapal. Nèka sadhâjâ panèka. Terros, bilâ mellè kapal, sampèyan bânnya' panglakona. Marè nèka, bilâ pon sampèyan bânnya' panglakona, sampèyan tinggal istirahat neng è compo'na. Nyaman pon, bâdâ sè ngatorra sadhâjâna. Pas ngoca', "Ta' osa sampèyan ka samangkèn, kaulâ mangkèn istirahat." Napa ghi' sampèyan ghi' ngèjhâ-lanjhângnga? Kaulâ kan molèya istirahat mangkèn nèka, ca'èpon. Anapa ghi' sampèyan jhâng-lanjhâng sampè' nga' nèka bhâreng? Kaulâ mangkèn nèka molèya istirahat, pon. Ta' osa napa polè, pon. Subhanallah. Èngghi, ongghu. Masya Allah. Dhâddhi ka'dinto, imbro jhughâ rè, kan, Masya Allah, ka'dinto. Carèta, carèta imbro rè, kan. Dhâddhi ka'dinto. Maka, ka'dinto usulud dunya ka'dinto tello', syahwatul batn, ka'dinto meliputi dâ' ka sadhâjâ rè kan bangunan ila akhirih. Asal nomor dua, syahwatul farj. Ka'dinto. Syahwatul farj ka'dinto pon zahir, kan. Ta' osa palajhâr. Pas nomor tello', syahwatul qalb. Syahwana atè. Syahwat atè panèka meliputi dâ' ka jah, kedudukan, pangkat, ila akhirih, ka'dinto lebbi ponapa rè kan, lebbi sara polè ka'dinto ètèmbhâng dâri arta. Ka'dinto lebbi tingkat kelas atas ka'dinto pon. Dhâddhi rè kèna orèng, maka dhi ka'dinto, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Kamathali ghaithin a'jabal kuffara." Ila akhirih. Zuyyina linnasi hubbu syahawati minal, wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. وزين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Dhâddhi ka'dinto ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, ka'dinto kèng nganḍhiyâghi dhâbuna Imam Al-Ghazali malolo molaè ghellâ' dhâri adâ'. Belum tanto sè laisal mutakallim a'la minas sami'. Tapè kita kan abahas masalah ka'dinto kan kita rè kèna senneng rè kan lebur dâ' ka ponapa? Dâ' ka orèng-orèng sè zuhud, orèng-orèng para auliya. Dhâddhi, pola-pola kalabân kasennengngan ka'dinto ollè barokana ka'dissa', sanajjân kita jhâu dhâri ka'dissa' rè kan, pangkaddhâ jhâu. Ka'dinto ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, ka'dinto ittisa', ittisa', ittisa'. Ka'dinto, èngghi, na'udzubillah, hubbul jah rè kan. Hubbul jah. Ka'dinto bisa rè kèna lebbi lebar, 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 sampè' bisa sadhunnya panèka rè kan. Lamon ompamana ètorot rè kan, bisa sadhunnya panèka arassa è kobâsana. Dhâddhi ka'dinto orèng nè'-kènè' rè kan ghun coma sameter satengnga, tapè karebbhâ njulang tèngghi lebbi. Dhâddhi, ka'dinto dhâddhi rato, dhâddhi rato ila akhirih. Oh, Mon èseddhek sampè', apa nyamana, korban rè kena pembunuhan, ila akhirih ka'dinto mafasid katsirah bânnya'. Demi ka'dinto, demi ponapa nyamana ghi kamoljâ'ân ka'dinto atau pangkat ka'dinto. Ka'dinto usulud dunya, tello'an. Dhâddhi, usulud dunya ghi ka'dinto ampon. Ka'dinto sadhâjâna, dâ' ka para auliya, para anbiya, ka'dinto sadhâjâna èbuwâng. Ka'dinto sè èmaksod kalabân dhâbuna sala sèttong dhâri ghuru Thariqah Naqsyabandiyah, "Ij'alid dunya 'ala yadaik wa la taj'alha 'ala qalbik." Dhâddhi, dhâddhiyâghi dhunnya jârèya bâdâ neng tanangnga bâ'ân, jhâ' dhâddhiyâghi bâdâ neng atèna bâ'ân. Mènabi umpamana, onèng sè mangelola rè kan. Masya Allah, ni'matid dunya matiyatul mu'min. Sabhâghus-bhâghussa dhunnya katompa'na orèng mukmin. Katompa'na orèng mukmin, ongghuwân, ongghuwân, ongghuwân. Orèng nyarè èlmo panèka bhuto dâ' ka biaya. Bhuto kan ka biaya. Lamon ompamana panèka èghuna'aghi dâ' ka ngèrèm pottrana, ngèrèm orèng-orèng sè ta' mampu, ta' mampu ka'dissa'. Adhu, masya Allah panèka. Ni'matid dunya matiyatul mu'min. Panèka bânnè dhunnya, panèka akhèrat. Panèka sè èmaksod, "Kanat dunyahu mausulatan bi akhiratihi." Sè sanget rassa prihatin, abâ' mènabi bâdâ orèng. Pas orèngnga bhâjjheng, orèngnga andi' idrok, andi' kenceng kaangghuy nyarè èlmo. Pas ternyata ambu gara-gara, èngghi panèka gara-gara ta' andi' sango, gara-gara, adhu, panèka dâ' remma sè nolonga, apa jârèya. Bhâdhân kaulâ apangghi sareng Syekh Muhammad Awwamah, Syekhul Hadits, neng è, yu'tabar neng zaman samangkèn muhaddits, dhâri kan neng è dhunnya, ka'dinto yu'tabar Syekh Muhammad Awwamah, muhaddits è zaman samangkèn. Syekh Muhammad Awwamah panèka asalla bâdâ neng è Madinah. Tapè gara-gara Wahabi bân samacemma rè kèna, ngallè dâ' ka Turki. Ngallè dâ' ka Turki. Samangkèn apolong sareng pottrana ghuru bhâdhân kaulâ, Syekh Muti', neng è Turki. Bhâdhân kaulâ acabis dâ' ka Syekh Muti', neng è Turki panèka, pas sareng Syekh Muti', pas èbhâkta dâ' ka Syekh Muhammad Awwamah. Ayo, bâ'na cabis ka Syekh Muhammad Awwamah. Oke. Ketika apangghi bân Syekh Muhammad Awwamah, dhâ'-kandhâ'ân, dhâ'-kandhâ'ân. Sè ka'dimma, inti dhâri dhâ'-kandhâ'ân panèka, pokok dhâri dhâ'-kandhâ'ân panèka, mon dhâri awal sampè' ghân akhèr, panèka ngoca' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ngoca' dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Bâ'ân," ca'èpon, ca'èpon Syekh Muhammad Awwamah. Èngghi panèka, subhanallah, panèka waqi'una è zaman samangkèn. Pon, dâ' remma polè. "Bâ'ân," dhâbuna Syekh Muhammad Awwamah. "Lamon andi' santrè, èdidik bân bâ'ân, bâdâ neng è pondhuk, Sampè' sekian taon, apolong bân bâ'en, sampè' dhâddhi orèng alèm. Allah. Tapè, bilâ kalowar dhâri pondhuk, subhanallah. Kalowar dhâri pondhuk, kalabân sabâb sè la bâ'en ngataowè dhibi' è zaman satèya, kalabân sabâb ma'isyah. Muttor, tidak boleh tidak, harus akasab. Panèka dhâbuna Syekh Muhammad Awwam, harus akasab. Karna orèng jârèya la andi' ana' binè. Kasab. Ketika akasab, ètinggal èlmona. Saellana kalowar dhâri pondhuk, mungkin sataon sakalèyan nyongngo' kètab. Bâ'en sè molang pan-bârâmpan polo taon jârèya seakan-akan èlang, tadâ' pa-napana sama sakalè. Adhu, ya, bhunten. Panèka bâ' ghi' onapa panèka? Dhâddhi, padâ, Bu, sapanèka. Dhâddhi, bâ'en coba usaha èko, ndak kabâdâ'ân kaulâ. Tapè dâ' remma panèka sè usaha. Coba bâ'en usaha. Usaha dâ' ka ba'dul athriya, dâ' ka ba'dul aghniya, orèng-orèng sè soghi-soghi, sè muhibbin-muhibbin. Ajârèya pas soro nangghung, èko. Soro nangghung sèttong santrè sè lakar bhendher-bhendher èangghep alèm bân bâ'en. Kalowar dhâri pondhuk sè lakar, wah, andi' èlmo, sè sakèrana pas ta' istighal kalabân kasab, istighal kalabân èlmo, ajârèya ècokobhin, panèka bhârâng berrâ'. Ècokobhin, ècokobhin. Panèka sè nyokobhâna panèka sè berrâ' panèka. Ècokobhin jârèya, wah, berri' pondhuk, èko, adhu, èngghi mon polana, èngghi panèka jhâ' bhunten kaulâ, èngghi ghâmpang mon pèra'. Adhu, wah, berri' pondhuk, jârèya pas terros, maka jârèya buru bâ'en anyama berhasil. Ca'èpon. Waqi'una è zaman samangkèn, èngghi, panèka ampon sè tèbâ. Ketika mondhuk bhâjheng neng pondhuk, èlmo, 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 èlmo. Bilâ molè, panèka ampon. Dhâddhi, lamon ompamana rè kèna pas bâdâ orèng, ampu rè kèna bhânto dâ' ka masjid, bhânto dâ' ka pondhuk, bhânto dâ' ka ponapa, bhânto dâ' ka ponapa. Maka panèka ni'matid dunya matiyatul mu'min. Panèka sabhâghus-bhâghussa dhunnya. Panèka bânnè dhunnya, panèka akhèrat, panèka. Akhèrat, akhèrat ongghu. Panèka èkasennengngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri panèka, èngghi sapanèka ampon. Dhâddhi, wa nisyanul akhirah, bân ngaloppaè akhèrat. Qala wa an Hatim al-Asam rahimahullah annahu qala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, ilal marji' wal ma'ab.